ฮัลโหลโอเคเฮ้ยซีรีส์นี้น่าสนใจฮะผมอ่านแล้วผมแบบนั่งผมนั่งอ่านซีรีส์ที่เขาวาดรูปอยู่นะที่เขาวาดรูปแล้ววาดเป็นเรื่องราวอะน่าสนใจดีว่ะถ้าคุณตามทวิตผมนะจะมีแม่ชีอะเราไปล็อกอินสาวมาแป๊บนึงโอเคมาผมว่าจะไม่หลุดนะถ้าผมปิดไฟอะโอ้อย่างมืดเลยโอเคมองไม่เห็นด้วยอีกโอ้ยแต่เอาอย่างนี้ก็ได้อะเนี่ยมองเห็นแล้วใครเขาใช้ห้องน้ำอยู่วะโอเคเอ๊ะ ตอนนี้มันครบรอบ2 ปีมันแจกเพชรรัวๆใช่ป่ะอ๋อคุณจะสงสัยว่าที่นี่คืออะไรครับผมก็บ้านที่ผมลงมอดมาแล้วตรงนี้ที่เป็นพื้นที่โล่งๆอันมันมีกระสุนเต็มไปหมดแล้วผมเลยได้กระสุนมากี่นัดไม่รู้แหละถ้าที่ผมเห็นนะอืมได้เป็นร้อยอ่ะ10 มมได้เป็นร้อยอ่ะแต่9 มมนี่ท่าทางจะน้อยอยู่นะเออวันนี้ขายได้1,000เว้ยแล้วก็ได้ไปลงมอดเพิ่มอาวุธปืนเพิ่มนะครับผมก็เลยมีมอดแฟนตาซีมันจะดูมีอะไรนิดเยอะกดวายดิลืม รักษาตัวเองเป็นฟูแข่งขาแล้วก็เมื่อกี้เอาอะไรแก้แรงสีตอนกี่โมงละขอนอนก่อนเออมันทำอะไรไม่ได้อะนอนแล้วกันนอนไปเลยประมาณ12 ชั่วโมงนี่คือเที่ยงคืนแล้วยังไอเช็คใครไม่ได้ครับอันนี้โทษทีนะพอดีว่านั่งล็อกอินสาวไม้อยู่นะครับผมโทษทีนะ Hello. เลยทำอะไรอยู่นะครับโอเคปิดไฟ ตอนนี้เรามีของขายที่แบบว่าเราต้องการขายแต่ว่าเงินที่เจ้าของร้านให้เรามันยังไม่พอก็เลยแบบเลยต้องดูก่อนว่าหมอเขามีเงินมากเท่าไหร่จะได้เอาของไปขายหมอคือเมืองกุสปินมันเป็นเมืองที่แบบว่าเราขายของแล้วเราแบบยังขายหนักๆไม่ได้ขนาดนั้นไงหาหมอกันโอ้อันนี้มันกระตุกแล้วเหรอเวียนละโอเคเอาไงเดี๋ยววะหมอบักแล้วเหรอหมอ
ผมไม่เห็นหมอเลยโอเคหมอหายเอามานั่งอะไรตรงเนี้ยหมอ How are you holding up? เป็นไงบ้างอยากรู้เรื่องของหมออ่ะ Well, I already told you I came from a vault. After that, I was a traveling doctor for a spell. It seemed like a good idea at the time. Most folks out here ain't educated, so people with medical know-how are hard to come by. I found that I could help a lot of people with what I knew, and that was all right with me. Eventually, I went back and married my childhood sweetheart, and that was the end of my traveling days. Didn't miss it none then. Still don't. เมื่อกี้ว่าไงเมื่อกี้ว่าไงนะที่คุณโดนภาคอะไรไปอ่ะ Well, ain't we all, right? That was a long time ago. เอ้าผมได้ม้าใหม่เอ้าไอ้คลิปเปิดกาชาได้ม้าใหม่เอาอีกแล้วเหรอไอ้ช่วงนี้2 ปีแจกกาชาแจกม้าง่ายจังเลยชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วตัวนี้อยู่ดีได้ม้าใหม่อีกแล้วนี่เมืองอะไรอ่ะ This here's Goodsprings, named after the water we got here, just down the road to the southeast. Goodsprings Source, they call it. It's a quiet town, and that's how we like it. We don't go looking for trouble, though occasionally it sees fit to come looking for us. ดีละมีอะไรที่พอบอกเกี่ยวกับกูสปริงได้ไหมได้บ้างอ่ะ Well, there's a general store just up the road. เพิ่งมาถามหมอแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ถามหมอเลยHe don't got nothing fancy, but he's got your basics. เรื่องของเรื่องมันจะไม่ต่อเนื่องกันเพราะเราสลับตัวละครมั่วซั่วเนี่ยครับผม Chet's is the Prospector Saloon. The bartender there ไป Happy Halloween ไปเลยนะ everyone in town. Other than that, there's not much to see. Just people trying to scratch out a living. คนไหนแฮปปี้เลยดีวะนี่เราชอบน้องนี้เราก็คงไม่มีอะไรใหม่ใช่ไหมคุณช่วยส่งในท้ายฉันอีกได้ไหม Well, there's a general store just up the road run by a fella named Chet. He don't got nothing fancy, but he's got your basics covered. If you're looking to wet your whistle, just past Chet's is the Prospector Saloon. The bartender there, Trudy, knows everyone in town. Other than that, there's not much to see. Just people trying to scratch out a living. มวยแบบว่ากูเล่นเกมจริงจังอยู่เนี่ยใครช่วยชีวิตฉันไว้เหรอ That'd be Victor. Curious fella. He's sort of odd, and I don't just mean because he's a robot. I couldn't tell you much about him. He keeps to himself mostly. You want to know more about him, you'll have to ask him yourself. He has a shack on the southern edge of town. He's real friendly, don't get me wrong. You just get the sense that ain't the whole picture. Just a feeling. รู้อะไรเกี่ยวกับคนที่ยิงฉันไหม I didn't see him or the men with him. You might ask around town, though. Could be someone saw which way they was headed. Your best bet would probably be Trudy, the bartender at the saloon up the road. If anyone saw anything, she'd know about it. โอเคไม่มีอะไรเอาละมาต่อเรื่องกันคือตอนนี้ผมก็ได้ลงมอดอะไรเพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะอย่างนี้มอด ep01 นะครับผมแล้วก็การเคลื่อนไหวมันจะดูอย่างนี้มากขึ้นจะดูลื่นมากขึ้นการยิงอะไรอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะอย่างนี้นะครับขยับอะไรอย่างนี้แต่เฟรมเรทมันก็จะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้คือแบบเฟรมเรทนี่แบบมันก็ไม่30อะ รูบี้ตัวกระตุกเลย
ที่จริงมันจะมืดกว่านี้นะเราเล่นแบบแสงปกติแล้วกัน10 ชั่วโมงนะด้วยลูบี้สวัสดีมีอะไรยังไงต่อ Howdy. นี่เราอ่านหมดแล้วนะโอเคต่อไปเราต้องเข้าไปที่นั่นI'm done being nice. If you don't hand Ringo over soon, I'm going to get my friends and we're burning this town to the ground. Got it? We'll keep that in mind. Now, if you're not going to buy something, get out. What the hell is your problem? เอ้า มีอะไรเนี่ย Hey there. นี่เด้โอเค Howdy. ขอคุยหน่อย Well, you've been causing quite a stir. Glad I finally got to meet you. Welcome to the Prospector Saloon. เมื่อกี้คนเมื่อกี้ดูบ้าๆนะมีเรื่องอะไรล่ะ Looks like our little town got itself dragged into the middle of something we don't want anything to do with. About a week ago, this trader, Ringo, comes into town. Survivor of an attack, he says. Bad men after him. Needs a place to hide. We figured he was just in shock, so we gave him a place to lie low. We didn't actually expect anyone to come after him. แล้วจะทำไงกับเรื่องนี้อ่ะ Some of the others, like Sonny, will probably stand up for Ringo if he asks for help, which he hasn't. Personally, I hope he sneaks out of town one night and takes the powder gangers with him. พวกแกงเกอร์เหรอ Chain gangs, really. The NCR brought them in from California to work on the rail lines. Problem is, it turns out that giving convicts a bunch of dynamite and blasting powder isn't the best idea. It was a big escape not too long ago. Some of them stuck together so they could make trouble. That's what we're dealing with now. แล้วลิโก้ไปไหน He's อ่ะ holed up at the abandoned gas station up the hill. ทำไมไม่ฆ่าครบแล้วจัดการเรื่องนี้ให้จบอ่ะ You mean murder him? That's not our way. Even if Cobb is scum, he can bluster and threaten all he wants. ผมไม่ว่านะถ้าคุยเรื่องอื่นนะเมื่อกี้เถียงอะไรกันเหรอ He's a convict, just without the chains. Said his name was Cobb. Powder gangers is what they call themselves. Plenty more like him out there. เราจะถามไปดิแล้วติดตามไปคนที่ยิงฉันอะรู้เลยกับพวกมันบ้างล่ะ Not much, other than they're a bunch of freeloaders who expected a few rounds on the house. I was able to get them to pay up, though. Of course, one of the great cons did knock my radio to the floor by accident, and it hasn't been working since. คนที่ทำอะไรฉันบอกไหมว่าไปไหน They were having some kind of argument about it, but the guy in the checkered coat kept shushing them. Sounded like they came in from the north through Quarry Junction. If that's the case, I can't say I blame them for not wanting to go back. ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ That whole area is overrun with the kind of critters that just get mad if you shoot them. Merchants avoid that whole stretch of I-15 like it's radioactive, which it could be for all I know. วันไปไหนกันแน่ล่ะ I didn't hear exactly, but the leader was talking about the strip. Yeah. Fella wants to get there and avoid the 15, he'd have to go east. Take Highway 93 up. อยากให้ซอมบี้ดูไหม Sure, the outside looks okay, but I think something broke on the inside. There'd be caps in it for you. I do like to hear what's going on in the world. And that Mr. New Vegas seems like such a gentleman. รู้ไหมว่าหุ่นยนต์ช่วยชีวิตฉันอะ I know that thing as much as anyone else around here. It mostly keeps to itself, which is just fine by me. ไม่ชอบมันเหรอ It acts friendly enough, but I don't trust that whole cheerful cowboy act. I find it all very creepy.
เวลี่คิปปี้มันอยู่ก็สปริงนานแค่ไหนแล้วอ่ะ It was here when I took over the saloon 7 years ago. Some people have said its owner lived here, but no one knows who it was. จริงๆแล้วเขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ Other than rolling around once in a while, it doesn't do anything useful as far as I can tell. I don't know why it took an interest in you, but I'd be careful. It's never helped anyone before. คุยกันเรื่องอื่นดีกว่าโอเคจะมาครับมาแล้วโอเคครับมาต่อกันดีกว่าทำไมมีคนสนใจกูสปริงขนาดนี้อ่ะ Mostly traders looking to buy bighorn or meat and hides. The traders are the main reason the general store manages to stay in business. Most travelers heading south on the I-15 just push on towards Prim, unless they're in desperate need of supplies. ในเขตอื่นในเขตอื่นในแผ่นดินล้างมีอะไรน่าสนใจไหม There's always something interesting going on. But the biggest news has to be the come and dust up between the NCR and the Legion over the dam. โอเคบอกใช้เกี่ยวกับ NCR The new California Republic's got the most New power in California Nevada. Republic นะครับ Money, troops, you name it. They do what they can to keep things safe in the region. But if you ask me, they're trying to do too much. They're spread too thin. คิดว่าเพราะอะไร NCR กับ Legion ถึงอยากได้เขื่อนนะ I'm pretty sure the NCR wants to hold on to the dam because it's one of the few places around that can make electricity. The Legion are a bunch of savages, though. No idea why they'd want the dam. Probably plan on destroying it or something. บอกอะไรใช้ได้บ้างเกี่ยวกับ Legion Slavers, killers, and all other kinds of trouble. They dress up like Roman soldiers, so there's no mistaking it when you see them. The rumor is that the Legion is far larger than the NCR lets on, and that it's been due to luck that the Legion hasn't overrun the territory. ดูได้ไหมว่าคุณขายอะไร Got a special discount for you after what you done for us. ได้ส่วนลดด้วยผมเอาของมาขายครับผมไม่ได้อยากซื้อนี่มีอะไรบ้างมีตังค์มากกว่านี้นะจะซื้อยับเลยก็ตามนั้นมีแค่นี้แหละซึ่งผมก็เอาของมาขายกันแล้วล่ะแต่ขอดูกันเขามีตังค์อยู่200 กว่าบาทผมจะขายได้ป่ะขีมอาวุธปะขีมอาวุธมันได้150พอดีมานี่ก็ขายได้200แล้วนะก็ขีมอาวุธตอนนี้คือผมไม่ได้ใช้อะไรไงมีอะไรแล้วขายแล้วครบได้200ไหมแป๊บนึงอุปกรณ์เลิกเลยนี่ขายได้250แต่ว่าตังค์ก็จะไม่พอยาขายปืนน้ำปืนละ4,000นะมันก็ มันก็เกินบางที10 มมว่าผมขายกระสุนปืนเพิ่มดีกว่ามัน3 ลูกได้เท่าไหร่200โอเคทำแค่นี้แหละ Thanks. โอเคระวังตัวด้วยโอเคเราเอาดีว่าเมื่อกี้มีเควสย่อยๆนะครับซ่อมวิทยุเดี๋ยวแป๊บนึงทำอะไร
อันนี้เสนอให้ช่วยผู้จัดการพวกนักเกอร์แต่ว่าตอนนี้ขอแป๊บหนึ่งนะครับวิทยุนี่ไงวิทยุที่นะครับผมเนี่ยในกูสปริงถูกทำลายโดยเกตขันนะครับที่มาเยี่ยมเยือนเสนอจ่ายเงินให้คุณซ่อมมันได้โอเค Howdy. มาต้องซ่อมมานะซ่อมโอเคซ่อมเรียบร้อยปิดคือก่อนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยผมไปฟาร์มมาก่อนนะฟาร์มถึงเลเวล4มั้งเก็บมา Feeling อยู่ thirsty? นะไหม I can take care of that. ไม่หิวซ่อมวิทยุให้แล้ว Yeah, I heard it turn right back on after you got done tinkering with it. Here's some caps for the work. แลกเปลี่ยน20นะครับผมแค่นี้นี่หมายถึงฉันทำงานห่วยเหรอ Not at all. I'm never sure how much is normally charged for this sort of thing. Here's some additional caps. That should be enough. ยี่งก Now, how about spending some of those caps in the saloon? โอ้ได้25เหรอโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่ Howdy. ฟาร์มของกันแล้วตรงนี้ไงต่อยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยไม่ไอ้ Hi นี่เหรอ there. Sticking around Goodsprings for a while ยังอยู่ longer? กูสปริงเหรอยังอยู่ครับผมจะต้องไปจะต้องไปที่หนึ่งบอกทางได้ไหม Sure can. ยัง Take เจ็บ the อยู่ road เลยนะสัน southeast นี้ out of town till it hits the freeway. Để hết Crosses the khổng town lồ with the này roller nè. coaster straight south. Can't miss it. NCR patrols do a good job of keeping the highway clear, but I'd keep your gun where you can reach it easily. You never know who you'll run into. Off the road, you'll probably start running into hostile wildlife. My advice would be to stick to the highway when you can. ไม่มีเงินติดตัวเลยมีงานให้ทำไหม Not in Goodsprings, no. But if you're up for a little scavenging, there's always อ๋อ the มีกิฟต์ติดผม schoolhouse. ให้ด้วยเว้ย Most of what's in there is junk, but there's this old safe that even Easy Pete wasn't able to crack with dynamite. If you want to take a shot at it, take these. หนังสือฝึกช่างทำกุญแจ If the lock's too much for you to handle, reading through the magazine might give you the edge you need. แล้วบ๊อบบี้เพชรล่ะ You'll need those to pick the lock. Be careful though. Put too much pressure on Say them that. and they'll snap. โอเคจริงๆฉันปลอดภัยแล้วล่ะ Oh, อยากรู้พื้นที่โดยรอบคุณอยู่นี่คุณทำอะไรบ้างอ่ะ I hunt geckos mostly. The meat's pretty good and I can always find a buyer for the hides. I also help keep the town clear of rad scorpions and coyotes. Not many people live in Goodsprings, so wildlife is always creeping in. อยากรู้เกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบกูสปริงอ่ะ Sure, what do you want to know? รู้อะไรล่ะเมืองอื่นที่อยู่รอบๆล่ะ Southeast of here is Prim. Can't miss it. Since it has the giant old roller coaster right in the middle of town. The NCR's got an outpost there. If you follow the road north, you'll eventually hit Sloan and Quarry Junction. They mine rocks or something, but I heard they got troubles lately. I wouldn't head that direction if I were you, though. Got critters up there that don't take kindly to getting shot. NCR เหรอ The new California Republic. Bunch of settlers and soldiers coming in from the west, fixing on making Nevada their own. They can be right pushy, but the roads are safer because of them, so I tend to let it go. Not that I got a choice. NCR ปกป้องคุณจากอะไรล่ะ Well, the wildlife for one thing, rowdy locals for another. They're protecting their own. Just happens to help us. They've been holding off this other group from the east, too. รู้อะไรเกี่ยวกับฝ่ายอื่นบ้างล่ะ Got a funny name. Call themselves Caesar's Legion. มันหา Never ตรง seen ไหน them ว่า in ซี these ซ่าเนี่ย parts, so I couldn't tell you much. เ I hear rumors, that's about it. ขนมอาหาร Supposedly they keep slaves and they got some real nasty ways of killing folks. But maybe that's just something Then folks move in it the on. NCR cooked up to make themselves seem more useful here. Less uninvited. จะรักษาซันนี่ไงเนี่ยซันนี่ตัวกระเพกอยู่เนี่ยข้างนอกนั้นมีตัวอะไรบ้างอ่ะ Around here, mostly coyotes and geckos. The coyotes are pretty dangerous in large packs, but otherwise they're nothing to really worry about. The geckos aren't too tough, but they've got a nasty bite. ไปกิ้งก่าใช่ไหม I've heard ใน about พาร์ท bigger, แรกนะ nastier versions out in the wasteland, but I've never seen them. Stick to the roads when you can, and steer clear of the hills north of Goodsprings. The critters up there are big and poisonous. มีหนูติดกับเข้าใจแล้วคุยเรื่องอื่นดีกว่า If you want to หมดแล้วอ่ะแต่อยากช่วยเธอทำไงดีอ่ะจะช่วยไงดีเอากระเป๋าอยากช่วยเธออยากถืออ่ะอยากถือแล้วก็ช่วยเธอแต่มันช่วยไม่ได้อ่ะมันโยนให้1 อันแล้วกันเอาไปใช้ดิมันจะเก็บยังไงอ่ะ Howdy.
อยากช่วยเธอนะแต่แบบเธอขากระเพกเงี้ย Hey ช่วย there. เธอไงอ่ะอยากช่วยอ่ะแต่แบบมันมันยังไงดีโอเคตอนนี้ในเควสนี้นะครับในเควส2,000ของกูสปริงอ่ะมันจะมีทางเลือกอยู่2ตัวหลุดหลุดใช่ไหมเวรกรรมโอเคตอนนี้แหละผมต้องพึ่งรูบี้ละรอให้มันรู้ก่อนรูบี้เหรอโอเคมาเล่นรูบี้เป็นพวกอะมานี่รูบี้เอเซเนชันโนไม่ใช่รูบี้มีอะไรบ้างอะรูบี้โอเคเฮ้ยรูบี้มีเงิน800โอ้โหแล้วโอ้โห9 มมเธอกระสุนเยอะจังเลยฉันว่าเราต้องให้ปืน9 มมเธอแหละปืนราคาถูกไปใช้นะโอเคเอาไปเลยแล้วเงินให้กูไม่ได้ใช้อะไรละ แล้วก็เดี๋ยวเราให้จำฟีดไป5 อันไม่ต้องให้ก่อนมันฟื้นได้มีตัง3,000ให้เธอได้ปืนแล้วเดี๋ยวนี้เธอใช้ปืนหรือใช้มีดอะปืนใช่ปะปืนใช่ปะตอนนี้เธอใช้ปืนแล้วโอเคเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะมีทางเลือกอยู่ตรงนึงมาลูบี้ตามมาเราก็ลืมซื้อชุดให้ลูบี้เนาะตรงนี้มันจะมีทางเลือกตรงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้มันจะมีทางเลือกอยู่นี่คือจำไอตัวละครเมื่อกี้ได้ไหมคือมันมีทางเลือกอยู่ว่าเนี่ยเราจะช่วยเหลือหรือเราจะคุยกับไอ้นี่ What do you want? คุณต้องการอะไรแผ่นดินล้างมีอะไรเกิดขึ้นอีกอะ Same old shit that's been going on for years. The NCR and Legion are still fighting over Hoover Dam for some reason. รู้อะไรเกี่ยวกับฮาวเวิร์ดแดมไหม Never been there since the NCR's got troops all over it. Must be pretty important. ใช้เกี่ยวกับ NCR New California Republic. Nothing new about it. Just a bunch of people with money and power pushing everyone จริง else ผมจะไม่เอา around. Power Ranger หรอกแต่ They've ว่า got ผม troops คุย all เฉย over the Mojave, but it's a big desert, so it's pretty easy to avoid them if you want. รู้อะไรเกี่ยวกับ Legion บ้างล่ะ I've run with some tough gangs, but I gotta admit, they all got nothing on the Legion. I hear they stick you up on poles and it takes a while to die. I ain't saying I'm afraid of them or nothing, but I'll be staying out of their way. บ๊ายบายขอเซฟก่อนเดี๋ยวมันจะมีประเด็นตรงนี้เดี๋ยวล่าสุดมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะโอเค What do you want? เมื่อกี้พูดอะไรเกี่ยวกับไอริโก้ He's some traitor who decided he'd rather shoot than pay the toll for being in our territory. He's hiding somewhere in town. Would serve these idiots right if me and my guys shot the place up after we got payback on Ringo. โอเคนี้มีถิ่นแกเหรอ It is now. Me and the rest of the guys busted out of the NCR prison east of here and took over. Now we're calling the shots. ติดคุกอะไรนะ None of your damn business. เอาถามไม่เฉยมีอะไรเนี่ย Man, that kind of question. เจรจา20นะครับผมแต่แค่ต้องรู้ว่าฉันควรเฝ้าดูยังเก่าของคุณหรือไม่ Robbed some people, burned some things, killed a few guys. เอาล่ะเซฟเพราะผมอาจจะเลือกผิดไงเพราะจริงๆแล้วผมจะไม่เอา Power Ranger ไงแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นมิตรกับใครหลายคนก่อนนะเราจะพยายามไม่ให้ใครหลายคนเกลียดเรา 100% What do you want now? ต้องการอะไร What the hell for? เมื่อกี้ยึดเมืองนะครับผมเขาคนใจกันเลยวันดีอามารินMake up โอเค
อันนี้เรายังไม่นี่นะครับผมแต่ว่าเราจะไปหา power ganker ก่อนเพราะว่าเราอยากจะเป็นเราจะเชื่อมความสัมพันธ์กับ power ganker ก่อนนะครับผมเราก็เลยจำเป็นเราต้องเดินไปนู่นก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นตรงส่วนนี้นะเราไปหา power ganker ก่อนซึ่งผมก็รู้อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เราคุยกับคนใน power ganker มาแล้วไงนี่ตอนนี้ก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะนี่ตามลำดับการันเนอร์อยู่ตรงนี้มั้งแต่การันเนอร์ยังไม่นี่ไงเราไปนี่ก่อนแล้วกันอันACR นะครับผมคุก ACR โอเคตอนนี้เราได้ Ruby Partner แล้วนะครับผมแน่นอนไม่ใช่ญาติ Ruby Soho ผมกลัวว่าผมเดินไปผมเดินโดนระเบิดอะโอเคไม่แหลกใช่ไหมขอร้องนะอย่ากระตุกนะโอเคทีนี้เราเดินออกเมืองก่อนนะครับเพราะว่าในโลกของ Fallout เราสามารถทำอะไรก็ได้ไงฉะนั้นแบบแต่ไหนๆแล้วเราเดินไปนี่เห็นไหมตามเมืองอันนี้คุกนี่ลาสเวกัสอยู่นู่นนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับตรงนู้นแล้วเราลองมานี่ก่อนแล้วกันโหลดมันโหลดอะไรอยู่ปะเนี่ยมาแล้วนี่ไง Yes Driver ตรงนี้กล่องไม่มีอะไรเข้าไปเขียนในนี้ไม่มีอะไรมีของดีๆไหมมีไดนาไมต์ขายได้25 บาทเยี่ยมตัวอันนี้อุ้ยล็อกพิก50ล็อกพิก50ว่ะล็อกพิก50กูมีล็อกพิกเท่าไหร่วะเมื่อกี้เราได้หนังสือชิปเวนอันนี้มั้งนี่อ่ะช่างสะเดาะมันเพิ่มมีพับ10เหรอแล้วเรามีเท่าไหร่ตอนนี้เรามีพับ35บวกกับป่ะเนี่ย35ตอนนี้บวกกับชุดก็เป็น40เหรอถ้าเราเพิ่มตอนนี้น่าจะเป็น45มั้งเดี๋ยวนะมันก็น่าจะไม่พอมั้งเดี๋ยวกันใช่โอ้โห45ไม่พอจริงด้วยไม่มีเพิ่มเหรอไม่งั้นเราได้50แล้วนะเนี่ยไม่งั้นเราอะไรเนี่ยนะเนี่ย50แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่อยากได้ของมาขายไงประเด็นเดินไปคงไม่มีระเบิดแถวนี้ใช่ไหมขอคุยหน่อยดิอย่าเดินชนนะครับเดินชนมีเรื่องเลยนะชิบหายเลยนะเดินมาสิเดินมาสิลูบี้เดินชนนี่เป็นเรื่องเลยนะเรื่องใหญ่วงการเลยนะ โอเคเราจะไปเผาเกอร์ก่อนไม่มีของขายก็เอามีแมลงสาบนะครับซึ่งผมจะพยายามไม่ให้เดินหาแมลงสาบนะถ้าเจอแมลงสาบก็ยิงเลยครับผมไม่เอาแล้วไม่กลัวโอเคเดี๋ยวผมเดินมานี่ก่อนแล้วกันแมลงสาบอะไรอะเดินมานี่ก่อนนะมีขึ้นวิทยุใหม่ตรงนี้นะเก็บอันนี้เอาไปขายกันบางอันยังไม่โตเลยนะเนี่ยครับผมเรามาเจอแล้วนี่ไงเรามาเจออุ้ยเหี้ยตกใจอะไรอะโอ้เ
อย่าเดินไม่ระวังเลยกูเอ๊ะมาหายหมดกูไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเอ๊ะแม่งลืมดูว่าใต้เท้ามีอะไรดีนะใส่ชุดดีตกใจหมดเลยไอ้ห่าเอ้ยสาเป็นคนระวังตัวไม่มีอะไรแต่เนี้ยเฮ้ยมีชุดตู้เสื้อผ้ามีอะไรกระสุน56โอเคชุดเกราะสงครามขายได้4 บาทคงไม่ขนาดนั้นนะไอพวกของขยะเนี่ยผมไม่ค่อยอยากขายละไอไดนาไมต์โชว์นนยาวโอเคก็แล้วก็ยังไงต่อคือไอหมู่บ้านกูสปริงยังไม่เสร็จนะแต่ว่าตอนนี้คือขอมานี่ก่อนเพราะว่าผมต้องการเชื่อมความสัมพันธ์นิดนึงเปิดประตูที่จริงมันไม่ต้องเปิดก็ได้นะ แต่เปิดนะละมันคงไม่ยิงเราใช่ไหมเพราะว่าเอาตรงแล้วคือเราไปโผล่หน้าทียิงเลยนะครับแต่ว่าเบบี้ฉันนี่เธออยู่นี่ก่อนแล้วกันนะฉันกลัวเธอโดนยิงอะอาจจะโอ้เก็บเธอก่อนนะนกกูสปริงนะตอนนี้ก็อยู่กูสปริงแล้วก็ตอนนี้ก็มาที่นี่ไงค่ายกักกันนักโทษECRนะครับผมเราเคลื่อนหมายจะโดนยิงไหมวะเปิดเกตมึงอย่ายิงกูนะผมมาอย่างสันติไม่ใช่ไหมHey there, girly. เป็นไงสาว Here น้อย to party with the powder gangers? เบอร์เกอร์เหรอนี่มันที่ไหนเหรอ This is, or was, the big house. New California Republic Correctional Facility. Not much correcting went on เมื่อกี้ here. เรียกเราสาวน้อย Just นะ slave labor. ก็ตามมาพูดเหรอ One ตัว day, คาแรคเตอร์เราเป็น us ผู้หญิงนะ prisoners decided to liberate ourselves. Killed the warden, killed the guards, took over the whole damn territory. โอเคใครเลยไม่ชอบเรือนจำเหรอ That'll be Eddie. You can usually find him sitting in the warden's old chair up in the main building. เอาว่าเกอร์คืออะไรเหรอ That's us. We got sent here to fix the rails and make some new ones. And for that, we got to use dynamite. Of course, dynamite works pretty good against caravan guards, too. So, that's what we do. Rob and blow things up. ขอเข้าไปได้ไหม Well, I don't know. Depends on if you can make it worth my time. 100 caps sounds right to me. จัดให้ Alright, you can go on in. Can't guarantee your safety, though. Just saying. โอเคแล้วแกมาทำอะไรอยู่นี่ล่ะ Me? I ran with the toughest gang in the hub. You've heard of the hub, right? It's, west of here, I think. Back in California. ถ้าคุณว่างทำไมคุณถึงเกาะติดอยู่นี่ล่ะ We've got the biggest, baddest fort in the wasteland. There's water and power, and if we need grub, we just go out and steal it. โอเคบ๊ายบาย Yeah, whatever. ตอนนี้เราเข้าไปได้แล้วครับดูทรงน่าจะหลุดอะ
โอเค ไม่หลุดฮะเยี่ยม โอ้ไปอีกทีมีอะไรคุยเปล่า Hey, I've been sent to tell you that while you're not exactly a friend, we know you've helped us out some all the same. We figured some kind of truce is in order. As long as you don't come too close to any of our camps, we'll let you pass without trying to kill you. Of course, the truce is off once we know you're an enemy. มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันอยู่ในค่ายของคุณนะ Then we'll have to make you leave by force. Your own fault. You understand? ฉันจะจำไว้ See ya. See you เอ๊ะเฮ้ยเพลงปิดเพลงเพลงเพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหนขออนุญาตนะโอเคDidn't know anyone would willingly walk into this place, not unless they were looking for trouble. ทำอะไร What's your อ่ะ story? คุณทำอะไรก่อนที่มันถูกขังที่นี่อ่ะ I was a sheriff, believe it or not, for a small town far to the west of here. Short version is that sometimes justice is a little slow, and I helped speed it up one too many times. I'm not sorry for anything I did, but I will do the time. Fair enough trade if you ask me. บอกฉันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคุก I understand that Cook was behind it all. I kept my head down the whole time. Didn't want any part of it. I stuck around, figuring the NCR would show up and put things back the way they were. No sense in making myself look guilty, right? ไอ้คือคุก Some kind of anti-NCR rebel. เป็นคุกอะไรล่ะผม Some people just don't like being pushed around and told what to do. ฉันหาคุกได้ที่ไหนล่ะ He went north with some of the other guys. Didn't say where. Didn't say why. All I know is he's got some kind of score to settle with the NCR. ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ล่ะ I'm not quite sure the kind of greeting NCR troopers will give an escaped con like myself. Figure it's better to stay put for now. ใครเป็นคนรับผิดชอบ Power Ganger ล่ะ Right now, Eddie and his boys run ดี the ครับ place. ผมเอ็ดดี้คิง They've ตัน got ป่ะ the guns วิ and อา the โวไม่ใช่ dynamite, so they เอ็ด call ดี้ the เกเรโร่ shots. พี่เดี๋ยวล่ะลัสตาไม่ใช่ What? เอาให้แก่เลยมา Damn, run low on smokes. โอเคไม่มีอะไรตรงนี้นะต่อไปเอาอีกแล้วขอกรุณาอย่าหลุดโอเคเดม Running low on smokes again. เฮ้ยของเนี่ยที่นี่มันมีชีวิตชีวากันเยอะเลยเพราะว่าผมไปลงมอดไอ้นี่นะเขาเรียกว่าไงนะไอ้พวกเพิ่มผู้คนให้มันมีชีวิตชีวาแต่แรกกับการว่าผมจะมีอาการกระตุกมากขึ้นนิดนึงก็ไม่นิดนะเข็มขัดนางหมาคืออะไรวะมันจะขายได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ที่นี่ผมสามารถค้าอาวุธได้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของอาวุธตอนนี้คือก็มันก็ตามสภาพไปแหละนะผมคือไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจแต่ละที่นะฮะแนะนำว่าอย่าไปเดินชนมันนะชิบหายนะ Damn, run low on ดูรีโม smokes ทแล้ว again. โอเคเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้นะครับนี่อยากจะมีของขายหน่อยนี่ไง It's about time a new customer showed up around here. I was getting sick of dealing with the same faces all the time. เป็นพ่อค้าเหรอ I was always the guy who could get things, if you know what I mean. Figured I might as well keep on doing it. มาทำอะไรที่นี่แต่แรกอ่ะ I worked in a casino in New Reno. One of the pit bosses decided he didn't like me. Framed me over some caps, and I ended up in here. คุณสามารถบอกอะไรเกี่ยวกับสถานที่ได้บ้างอ่ะ This is where the NCR sent prisoners to reform through hard labor. I never saw much reforming around here myself. ทำไมคุณถึงอยู่นี่ล่ะ Don't have any other place to go. I'd just end up back in another prison or dead out in the wasteland. ดูหน่อยมีอะไร I ขาย don't have anything you like. งั้นก็เอาไอ้พวกนี้มาแล้วกันยินดาบก็ยาวมาอย่างนะวิชั่นมาแล้วดาร์กวูด9 มม
เออมีดปืนนี้น่าสนใจดีกว่าแต่แม่ง300 กว่าบาทแต่เรามีกระสุน10 มม. เท่าไหร่วะจะข้าวหลามแรมดอจิกมาไม่นอนนี่เราขายมาไดนาไมต์มาเราต้องขายไดนาไมต์เอาเงินมาให้กูดีนี้เพื่อ10 มม. เรามีเท่าไหร่แล้วเรามีกี่อันแล้ววะดูกันมีไอเนี้ย9 มม. แต่10 มม. กระสุนเราเยอะนะนั้นผมลองซื้อมาหน่อยกัน Thanks. thanks ไหนขอลองสิกล้องปืนมันเป็นยังไงแหละอ้าวแค่นี้มึงก็หลุดโอเคโอ้โหสรุปก็คือมันเป็นปืน2 อันโอ้ยมันเป็นปืน2 อันใช่ไหมต้องรออะต้องรอเราภาพแล้วโอ้เป็นปืนที่น่าลองฉันชอบแบบปืน2 นัดเนี่ยโดนใจเอามายิง power ganker แม่ง หล่อเล่น เราก็จะปืนมันสนุกดีนะมาตรงนี้ต่อนี่จะเป็นค่ายนักโทษนะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรขนาดนั้นนะทำไมพาวเวอร์ก็ใส่ชุดแปลกๆน่าใจเกเรใช่ไหมเลย You eyeballing me? ไอ้จ้องหน้าใช่เหรอกูจ้องหน้ามึงไอ้สัตว์มีอะไรวะต่อยกูอะมาเล่น เป็นผู้หญิงกันต่อยผู้หญิงได้ไงแล้วโลกนี้มันไม่มีผู้หญิงชายดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวชนมึงอย่าชนกูเดินชนนี่เป็นเรื่องเลยตอนเนี้ยโอเค You eyeballing me? Okay, มา Evening. เฮ้ยนี่มีคนคุยแล้ว Heard there was a new face around. I'm the doctor around here. Sort of. เอ้าทำไมคุณถึงเป็นหมอล่ะ I was an NCR medic for 6 months, so I'm not exactly a doctor. Still, it's more medical training than any of the other guys here. It also gives me an excuse to stay out of any raiding parties. The gang can't lose its only doctor now, can it? เมื่อทำอะไรที่นี่เหรอ Medical supplies go for a decent amount of caps in the right markets. I figured the quartermaster wouldn't notice any missing. I was wrong. ก่อนหน้านี้ทำอะไรล่ะ Let's see. I've been a farmhand, a bouncer, a bandit, and an NCR trooper. I don't recommend any of them. เหตุผลที่คุณอยู่ที่นี่คืออะไรอ่ะ The location by the highway makes it a good spot to shake down any travelers passing through. That's why Eddie and the rest are still around. Me? I like having big walls between myself and the wasteland. ทุกคนหนีรอดได้ยังไงกันล่ะ One night, there was a big explosion from the other cell block. I had no idea what was going on, so I took cover in my bunk. When it was all over,
The guards are dead and we were free. Most of the other prisoners scattered, but a few of us stuck around, obviously. ฉันต้องการหมอ I've seen. ซ่อมให้ฉันเป็นเหมือนเดิม Not a problem. Just some scrape. โอเคผมรักษาอยู่นะฮะไม่มีอะไรขนาดนั้น Gotta wonder why the NCR hasn't come for us. Hey. Hello. Evening. What are you Okay. looking at? เอ้าคุณโดนด่าเฉยเลยทำไมคุณถึงเรียกว่าสแกมเบอร์อ่ะ Why? It's because I mess up people so bad they don't know what part goes where when I'm done. มันทำอะไรที่นี่อ่ะ Not much. Just killed a bunch of people. Maybe a couple kids too. Whatever. มันแหกคุกได้ไงอ่ะ Dynamite. Lots and lots of dynamite. You should have seen the body parts flying everywhere. มันทำอะไรแถวนี้ I ล่ะ keep an eye on my buddy Eddie. Anybody messes with him and I scramble them real good. โอเคบ๊ายบาย Evening. Dawes Okay. said he let somebody in. So you going to give me a reason not to kill you and throw your body back outside? อยู่ที่นี่ได้ไงเหรอ Why do you care? Answer, you shouldn't. I don't feel like trading life stories. เกิดการแหกคุกเกิดการแหกคุกขึ้นได้ไงอ่ะ It was all Cook's idea. He and his boys managed to swipe some dynamite and hide it away in their cells. The rest of us just tagged along. Cook's crew headed north while the rest of us stuck around for payback. บอกอะไรเกี่ยวกับคุกได้บ้างล่ะ The NCR called it a work release prison. We lucky prisoners got the privilege of fixing up the rail lines and blasting rock for new lines. They got sloppy though. Some of us managed to hide away some dynamite and look who's in charge now. รู้อะไรเกี่ยวกับคุกบ้างล่ะ One mean son of a bitch. Really truly hates the NCR for some reason. And he got a lot of the other guys around to his way of thinking. แล้วคุกมันอยู่ไหนแล้วล่ะ He and his crew went north. I heard talk about some sort of big plan to get back at the NCR, but haven't seen them since. ต้องการทำอะไรกันแน่ล่ะ This is Powderganger territory, my territory. Most of the guys around here understand that. One, Chavez doesn't. Chavez formed his own crew and have been hitting traders on their own. อ้าวเวรกรรมหลุดแล้วสิ่งเกมยังเข้าอยู่ไหมอ่ะกรรมแล้วสิ่งเกมยังเข้าผมไม่เข้าเลยใช่ไหมอยากให้ฉันจัดการได้เหรออันนี้เดี๋ยวผมไปแก้เสียงไปเลยนะมันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวจัดการให้บ๊ายบายขอดูตัวภารกิจดิเนาะมันก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละ ง่ายๆแต่เราก็โอเคเอาล่ะเดี๋ยวผมต้องไปปิดโปรแกรมแอคชั่นแล้วกลับมาใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้ขอนี่ก่อนโอเค
โอเคเดี๋ยวกลับมารีแป๊บนึงนะครับพอดีว่าเสียงตอนนี้คือเสียงเกมไม่เข้าเลยก็ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมนี่ให้ดูก็คือผมยิงปืนไปปุ๊บอะเสียงเกมไม่น่าจะเข้าด้วยใช่ไหมเห็นไหมก็ตามนั้นเดี๋ยวขอรีอะไรแป๊บนึงนะอ่ะโอเค Never gets old when something blows up. ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว You eyeballing me? You eyeballing me? กูจ้องพวกมึงไงอะมายิงกูเปล่าอ่ะฮะโอเค You eyeballing me? โอเคเดี๋ยวจะมาทำภารกิจตรงนี้นะผมเดี๋ยวเล่นสักพักผมก็เลิกกันนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเสียเวลากับการ What do you want now? ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างนะฮะโอเคมาการรูบี้กลับมาดีกว่า Hello. Never gets old when something blows up. You just walked into the wrong camp, my friend. Hand over everything you've got and we might let you live. เอ็ดดี้ส่งฉันมา That's nothing new.
Am I supposed to be impressed? ดีใจได้แล้วคุณหยุดตอนที่คุณยังได้เปรียบและยังมีชีวิต All right. Pickings were getting slim around here anyway. โอเค easy จบโอเคผมว่าผมแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มง่วงแล้วผมไม่ไหวแล้วครับผมโอเคก็วันนี้ครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่วันที่3นะครับในเรื่องของรูสปริงและ power ganger จะเป็นไงต่ออันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับบ๊ายบายผมง่วงแล้วดูจากอาการที่ผมเส็งเงียบเมื่อกี้นะครับผมไปแล้ว